Bala peninga semua, aki kitai ke madah ke diri empu tu tadi aki semalau. Iya tu bisi ngirum ke cherita ngagai Tan Sri Tuan Raja nengah arus betelefon whatsapp. Dum ku iya, uji nusi ke cherita tu, ku iya nganu aku ari nya. Au nadai ga mayuh leman nadai ga bantah lagi kita ninga. Baka ni ke cherita ke asuh aki semalau tu. Tusi ke Tan Sri Tuan Raja. Jerita Dumbang Pemerap Pala Setibang. Dumbang tu wai kering amai au kering ari mit nyentuk ke besai. Bepun Dumbang tu suba ke nadai apai ketegal apai bebadi lesi lebuh ngayau kulu batang Kepuas kin. Kira ke Dumbang tu tadi ari mit sigi udah nadai begulai enggau apai agi. Dia da Dumbang ari mit puas nyepi idup diri merinsa weh. Au sereta sida sebilik suah dipetenah dikemeli penyati dipejai ke orang menya tadi meda sida sebilik idup merinsa mensena au enda tetulih ke utai. Bepun ari nya tadi dia da Dumbang tu tadi laban iya ke lelaki iya nyadi tuai bilik sida iya ngidup ke sida semenyadi. Nyadi sida semenyadi tu ai au bisi ke benama Jimba, siku benama Genjai enggau siku ke benama Ijah sereta indai iya ke benama Punai. Pengering Dumbang tu kenu ku jerita wai maya agi ngangkat ke bujang suba tu ai. Dia Dumbang bisi deh sekali bejalai. Teda mukai mukai ke diwai tak bejalai. Lalu terap tau pedis mati iya. Tau engka nya meh tadi engka kaki nya sangkut sebelah randau melabu kitai kena nemu tu ai. Teterap dumbang tu tadi ngumba amai teterap ba bandir kayu kasai. Tan ne liat tadi ke dua angkat iya ujung ke merap bandir kayu kasai tadi wai. Tabut tadi nemu kita pengudah dundang nyabut kayu kasai endur ke teterap tadi wai dia deh. Pun kayu nya enggau akar-akar tak tempalung ke iya kulu lubuk kin ke diwai. Iya ko jerita empa penyauh kayu kasai nya tempalung ke dundang tadi wai eh dundang ga dumbang wai. Bisi ke sepuluh rantau au ngilah lubuk nya kin kulu kin baru bedentum munyi kayu besai terengkah dulu din. Au. Pama utai sepuluh rantau. Kitai mega nemu kayu kasai tanggung chabut enggau kakat tempalung kin nya. Dumbang tu sigi disumpah orang Panggau Libau. Au. Aku maya nya agi mit nadai enggau sida aya sida Keling Bungai Nuing begau ke dumbang tu suba wai laban maya nya agi manchal manchal. Au. Bisi meninga bala sida aya sida Keling Bungai Nuing nya. Becherita besebut Dumbang tu sigi kering. Lebuh iya agi mit, Dumbang tu suah meh nyabak belama-lama siang malam siang malam. Dumbang tu nyabak. Nama kebuah nyabak? Laban iya ngenang ke pemerinsa iya ditinggal ke apai iya ke udah mati laban apai iya tadi enggau orang ngayau ngagai kulu Kepuas gin ngetan ke menua. Tang meh tadi enda pulai agi. Nya te ke pemedis ati iya, penusah ati iya ngujung ke nyabak enggai badu madu. Au. Meda nya pia tadi, sebana ati Dumbang tu tadi siang malam enggau ai mata nyentuk ke nadai ai mata agi. Enda mukai-mukai didinga orang ari Panggau. Au. Ninga nya pia tadi. Orang ke ninga ari Panggau tadi ukai anchi-anchi wai. Apai Keling empu ke benama Gemuring Gading. Au Gemuring Gading apai Keling tu lalu ditempa Apai Sera Mera sereta diunsut ini Andan ngena batu aji bulan ti ngasuh iya tegar sereta kebal enggau tau ajih. Udah nya Dumbang tadi. Berekak tau sema ku jaku tusi orang suba dumbang tu kala berekak enggau aki remaung ba bukit empung rerabung enggau bunsu raja genali ba lubok dalam senentang sungai engkari ulu kelia menya. Au nyadi maya ke ngerekak tu udah besai wai. Uhh udah bujang raya. Ko jerita tuai, Dumbang tu pulai ngasu ari ulu sungai. Au sungai Engkari. Dia iya tadi lapar bendar. Ngumba amai ga wai. Au remaung tadi tak nundi iya. Tang remaung tu enda nemu baka ni bulu dumbang nya tadi wai. Au tundi iya. Laban ke dumbang tu bejalai sehari-hari nya ngujung ke kelalu lapar. Dia iya tepeda ke bisi buah mawang. Buah mawang nya gerempung orang engkah orang ba tisi kerangan. Bisi sepuluh igi baka nya dipeda dumbang. Maya nya ukai musin buah tang tang ngenyit bisi buah mawang. Au nadai meh nya ngira dumbang tadi laban ke kelalu lapar bejalai sehari-hari bekal mega udah ga ambis. Mansang dumbang kin nadai beleman wai. Kupak empa kupak empa kupak empa nama abih sepuluh iti buah bawang nya tadi ngujung ke dumbang tu tadi kenyang. Udah iya kenyang tadi bejalai mengulu sungai laban ari ili nyin pulai ke ulu ngagai rumah sida iya. Tak baru sema ku jaku bisi ngeniga tanjung kini iya bejalai dia tenang mukai mukai dumbang tu tetap tepeda ke asi. Asi nya tadi wai bisi belauk ikan tau peda iya ikan keli tunu ooh malai alai ali kedi bau kedi wai basap asap agi baru badu udah mansau. Hah disindai ku iya. Asi enggau ikan nya tadi selap ku orang ngena daun buan lalu engkah ba bantu achau au ba batu achau ba tengah ai dia. Iya nya tadi udah kenyang makai buah mawang nya tang lebuh idung iya ke nyium bau rengut ikan tunu ikan keli nya tadi nadai alah nulak iya pan lalu ngelawa batu achau ke tengah ai ke iya. Dia mih duduk kediri manah empa iya asi nya tadi ke diwai empa iya mega ikan keli tunu nya uhh seleka nadai meh asi nya tinggal sema ku jaku tulang tu empa empa meh tulang nya. Nama abih makai nya tadi. Kenyang meh tudah iya. Dia iya bejalai peda ne lama hari malam. Meda hari nyu deka malam dunda ngaga dumbang dumbang lalu ngaga langkau endur alai iya ke bemalam. Tembu iya bemalam tembu iya ngaga langkau dia iya. Tu tadi ka mandi. Udah tembu mandi lagi baru ninduk kediri ku iya ba iya perut udah kenyang ku iya. Tena mukai mukai ke diwai. Dinga dumbang tak berauh munyi utai negung baka orang ngasu. Dia dumbang lu nyintak ilang iya laban ke ngadang utai nya nyadi. Dumbang tekenyit wai meda siku mensia. Tak rana-rana datai ari ili nyin nengah tebing au tebing sungai tebing ai endur iya ke enda jauh bemalam tadi. Ka endur iya mandi nya tadi keduai. Ninga bisi munyi nya iya ke tadi enda nyadi mandi nikal ke ngagi langkau arau ke digaga enda lama nya iya perlu ngambi ilang iya nganti orang nya mansang. Dumbang tu tekenyit wai meda orang nya tak nyelai amai. Iya mensia lelaki tubuh besai. Tang penyelai iya bisi iku panjai iku iya tadi. Au tubuh iya bebulu-bebulu peda dundang. Mua iya sepiak baka mua kitai mensia Iban. Mua iya sepiak agi baru iya berupai amai baka mua engkuli. Au ti jaku kitai kemaya hari diatu engkuli nemu kitai wai harimau bintang nya engkuli. Au nya mih iya. Ooh tenda chamang-chamang. Dia remaung tadi pan alu kechit alu nerekam dundang nya tadi ke diwai tang dumbang nya tadi nadai alah sangka sangka iya sigi kering nama duai betangkap dia ke di remaung nya nangkap dumbang dumbang nya nangkap remaung siku mangka ke siku siku mangka ke siku tadi wai ambis sema ku jaku bandir kayu tapang dia. Alai seduai pangka tadi. Tang bisi dek ilap mimit remaung nya tadi lalu tangkap bumbang tangkap dumbang ba pun pegu tadi wai. Lalu nyak ke tanah kin. Udah nya tadi baru iya nempalung ke dumbang. Baru iya nempalung ke remaung nya. Kin pan tup agi bandir tepang kin. Dinga kalau-kalau panjung remaung madah ke diri isi pedis. Au duai ke berinsah tadi umbas iya wai. Ari pun lemai nyentuk ke tengah malam duai berinsah nya tadi. Dia deh remaung nekam dumbang baru. Iya nekam sekali tu keramak iya meh. Kanit iya meh tubuh dumbang tadi tang bangat enggai telih. Keramak enggai telih, kanit enggai telih. Tau kering amai kebal amai ngisi dumbang nya ku ati iya din. Dia remaung pun lalu surut. Iya lalu nanya, Amat kering ditu enggau. Nadai aku nemu mensia bangat tengering baka ditu. Sapa bangat nulung deh? Pia ku Remaung wai. Dumbang lalu madah, Enti deka nemu unggal Remaung, aku tu benama Dumbang. Aku tu endang ari mit nyentuk ke besai tu sigi ditulung orang Panggau ke benama Gemuring Gading Apai Keling nya ti nulung aku. Pia ku Dumbang wai. Jari agi chechamang megai ilang. Dia tadi Remaung pengudah ninga nya. Remaung lalu nenzam ke mua iya. Iya penelu ngenuduk kediri enggai ngelaban agi. Enggai ngelaban. Mati mati idup sigi enggai ngelaban agi. Laban iya nemu anak mensia nya ditulung Apai Keling. Apai Keling nya sapa enda ngelala Apai Keling sema ku jaku Remaung. Ngampun wai laban madah ke diri empu saru au saru taju. Laban saru taju baka nya udah naju dumbang tadi baka nya tang bangat enda alah iya. Dia iya merap dumbang. Ngampun meh nya tadi wai. Tang meh dumbang. Tak nyilat. Alu nangkap remaung tadi lepang ka ke ba bantu achau nya tadi ke diwai. Ooh tudah remaung ke diwai ngeliat nepi diri pangka ke dumbang ukai nya main main ke pengering aki ke dumbang suba tu wai. Udah nya tadi baru remaung nya nyuk kelau-kelau nyawa iya madah ke diri empu alah aku dumbang badu nginsah aku dumbang alah aku mati aku tu legi aku tu ngampun ku iya wai. Ninga nya baka nya tadi baru dumbang tu chum iya tu tadi sigi rindu tau rindu mangka ke remaung nya laban pedis ati tu wai tak ngachau orang ka tinduk ku ati adin. Udah nya tadi baru dumbang tu. Sekaban meh duai remaung bampun ke pangan diri badu ngachau pangan diri tang Lumbang madah aku tu lapar alai adi ngiga jelu ke empa tua tunu tua ditu sepama bisi ke tempa tua legi pia ku Lumbang wai. Remaung nadai beleman sekali engkechit tak bedau engkesap mata datai baru mai siku pelanduk. Pelanduk nyumbas iya ga mesai mesepah sema ku jaku. Nya meh nadai dandi agi nadai nibuh dasuh remaung nya lalu ngintu pelanduk nya. Dumbang tu tadi nurun kai ka mandi meresi ke tubuh diri baik ke berekak enggau remaung meti kayau ne tadi wai. Au benung iya ke mandi dia iya tena mukai mukai dinga iya ke wai ai beriak baka bisi umbak mangka ke tebing. Nyadi remaung tadi din mua langkau arau seduai iya nunu pelanduk nya. Peda enda lama udah nya ke diwai. Ari ai balat amai begelemang umbak mangka ke teping tak pansut siku bunsu raja genali. Oh nya meh aki remaung ke madah ngagi bunsu raja genali nya uchu ambu iya. Au anang ngachau dumbang ke mandi nya. Ku iya ka madah baka nya. Tang dumbang madah agi remaung di anang guai madah ngi iya. Awak ka aku berekak enggau iya dulu. Nguji ni pengering bunsu raja Genali nya. Legi ensep asai iya. Anak Iban tu tulung orang Panggau. Pia ku dumbang ninga munyi nya tadi remaung enda memunyi. Dia mia tadi wai au au ngasur ngasur ka api ngechak ke mau agi nama kebuah ngechak ke terang agi dipeda duai ke berekak nya legi au sambil nunu nya duduk dugau dugau nyadi raja genali tu tadi enda berati ke remaung nya bisi ba unggun api dia au remau raja genali bunsu aki kitai raja genali enda chechamang wai. Pansut ari ai lalu merejuk tudah tuai tadi wai nangkap tudah Dumbang lalu nyak ke dalam ai. Kumbai deh aki tai Bungsu Raja Genali. Iya ke ngemansut ke kediri ne tadi ke wai ukai nyadi ke Genali agi tang mih tadi bebali nyadi siku lelaki mensia. Dumbang ke denyak ke dalam ai ne tadi ke wai. Nadai ngasuh iya luput. Nadai ngasuh iya bangat tepedih main seput laban ke sigi sikar. Paut iya kaki aki kitai munsuh raja kenali peda tungkam ke diwai ke belakang kin. Nama duai palu perekuh pangan diri. Siku merekuh siku, siku merekuh siku ke diwai. Ni jari ke ulih nyapai batu ambi dalam ai palu ngagai pala tuku ngagai pala siku ke enda ga pedih, enda ga pecah, enda ga bedarah. Aki kitai bungsu raja kenali tusah amai ati. Pama ke pemesai bantu kena iya betuku mantup kepala batu nya enggau mantup ke batu enggau pala dumbang. Tang nadai mengkul nadai telih. Seduai iya ke diwai au jari mukut kaki numpu pala tepantup tadi keluar bangat tekering. Nyadi bungsu raja kenali tu laban meda iya ke mensia. Enti sepuh kai engka nya nemu luput ku ati iya din. Enda iya nemu nya sigi tulung orang Panggau. Kena liat dumbang tadi. Tangkap dumbang tengan punggung iya ari belakang. Lalu dempas ke dumbang ke belakang. Au. Nama sema ku jaku bekau alai seduai ke bibat ba ai tadi ke duai duai ke betangkap. Ambis tuga apat bantu achau temepar laban dumbang mangka ke Bungsu Raja Genali tadi. Maya Bungsu Raja Genali ngetup dumbang ba betis dia dumbang tak lekik-lekik ketawa au nadai medis ni ketup di nya ku iya uhh pedis agi ketup orang indu ku iya. Ninga pia tadi pedis amai ati Bungsu Raja Genali wai ukai ngasuh iya pedis nyu ngasuh iya gelesi ketawa tadi wai. Meda utai baka nya Bungsu Raja Genali pan lalu ngetu ngetu pia. Bungsu Raja Genali surut iya lalu nanya sapa bangat nulung di anak mensia. Tak bangat kering amai di sepi aku bangat naren tualah laban aku di. Ku iya wai. Udah nya tadi baru Dumbang madah. Neh kumbai deh bengat mensia ngapa aku tu. Uhh salah enti deh ngumbai aku tu mensia ngapa mensia saja. Aku tu ari mit sigi udah ditulung apai keling. Gemuring gading. Nyentuk ke datu nyentuk ke aku mati meh aku sigi tulung iya. Pia ku Dumang. Sambil ai tuchum au ketawa. Ninga nya tadi dia deh Bungsu Raja Genali lalu minta ampun laban iya salah taju salah empa salah rekak au salah tuju meh nya tadi. Iya lalu mansang deka merap Dumbang nanda kediri ngampun laban udah salah udah laban. Ninga nya tadi tulung orang Panggau. Bungsu Raja Genali sigi ngagai ngelaban agi sigi temu enda alah laban nadai beguna ngagai ke iya nya mati pangka ke anak mensia ku ati iya. Mansang de Bungsu Raja Genali tu tadi deka bebayak enggau Dumbang. Au kena liat Dumbang tadi tangkap iya bechekak iya berekung. Angkat kia lalu empas kia ba batu anchau aja baru ke nya meh tudah Bungsu Raja Genali nyu kaung kaung nyu kalau kalau madah diri empu mas nya aku tu ngampun ngalah aku tu nadai alah laban di nya anak mensia ku iya wai ninga munyi nya tadi baru Dumbang tu tuchum ketawa. Nama seduai pan lalu bebayak ngan pangan diri lalu bebakih. Udah nya tadi Dumbang lalu madah. Anu wai pulai deh unggal. Aram enggau ku katas pia. Ngetu da dulu meh belelak bendar mentua tu tadi. Nya bisi utai pakai kitai dia lagi. Aram katas kia. Ke dumbang Buzu Raja Genali entudi ari belakang. Datai iya ba mua langkau arau ke bisi api yen tadi ungun api. Dia Buzu Raja Genali tak meda aki kitai remaung benung ngintu pelanduk ulih iya tadi. Aki kitai ira maung ngaga diri empu nadai nemu utai ngaga diri empu nadai tepeda ku utai dia mih ngiruh diri au bela ke pelanduk laban iya sigi udah pekat dumbang anang madah dulu. Dia Bunsu Raja Genali ngelawa iya lalu nganu iya. Nganu aki raja uhh aki Remaung tadi laban iya enda madah ke iya dulu Dumbang nya tulung orang Panggau. Ku iya enti dia madah nadai ku ka ngelaban nya tadi ku iya. Dia aki Remaung ketawa lekik-lekik. Iya madah aku ni aku nemu nya mensia tulung Gemuring Gading. Ti ku nemu aku tunggai meh ngelaban nya. Peda deh ngeli taring ku tu nyabih rarah. Peda deh kukut ku tu nyabih tingkil nyabih patah. Ko Bunsu Remaung ngayan ke ngeli iya ke rabang tadi wai. Amai rabang ga ngeli tadi ku wai ni abih ke bukut dumbang nya betingkil. Meda pia tadi Bunsu Raja Genali ketawa. Bunsu Raja Genali mantai ke kukut sereta mata ke biru laban dumbang nya tadi sereta nunjuk ke mata wai nyau masih lengan maram laban jamah bukut dumbang nya tadi. Nama Sida semalam-malam nya tau becherita duduk begauk enggau pangan diri makai pelanduk ke dulih ne tadi. Kenu ku jerita tuai Dumbang tu suba kala bejamah ngewantu raya ba ulu Sungai Engkari ti ngujung ke Dumbang tu disumpah nyadi orang pematak kayau menua. Nya ba jerita tuai Dumbang tu meh pemai pemindah kitai Iban ari Sungai Engkari ti dulu nuju ngagai menua Kapit. Dumbang tu keno ku jerita. Iya parai tang bangkai iya tadi enda ditemu orang tang iya parai. Nyadi ketemu orang Dumbang tu pulai ngagai menua Panggau Libau kin dambi Apai Keling ke Muring Gading. Dumbang tu wai suah pansut ba Nanga Gat. Nanga Lemanak, Nanga Tekalit enggau Nanga Sekerang sereta kala dipeda ba Batang Ai. Ko orang kelai iya pansut nya tanda menua nya au siga wai enda aman, ko jerita tuai. Nyadi madi iya ijah udah dambi orang Panggau nyadi ke bini anak Sempurai. Dumbang. Ku cherita enda kala bebini au ku cherita tuai. Penama Dumbang tu kala suah dipansa pengap lemambang orang ke lebuh ngayau kelia laban iya tu ketuai pematak kayau menua ti kala ngalahka sida pungga enggau sempurai enggau tutung Bujang Rengayung. Pia mega iya tu meh mensia ti agi meruan idup nyentuk ke diatu. Tang mina iya ukai idup ba dunya kitai mensia, iya idup ba Panggau Libau din. Nya, kala kita ninga jerita aki kitai Dumbang tu ai, aku tu munyi ku salah jaku seleka aku tu. Meh mayuh cerita udah dibacha aku. Enda meh aku kala ninga jerita tu tak baru iya. Seninjik bendar aki kitai semalau tadi, aki semalau ti ngirum kitai cerita tu ngagai Bujang Pegari. Au. Bah. Bala peninga semua nantu panjai ensera kitai sekali tu au. Nya pen dulu pama menya ari ke nadai. Emm. Pegila kitai betemu baru. Ok. Bah. Nyaja bala peninga semua. Terima kasih kita ke udah mending nyentuk ke ambis. Enda lejuk wai enda bansu wai nyukung au. Nyukung belama Tan Sri Tuan Raja nusi kitai ensera cherita ba Ruai Panggau Libau TV. Siga semangat selalu. Always support this channel. Bye bye.